Анатоли Бибилов уаанӡагьы зныкымкәа ҳреспублика даҭаахьан, аха уажә раԥхьаӡа акәны официалтә визитла Аахыҵ Уаԥстәыла ахада иаҳасаб ала Аԥсныҟа даауеит. Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Анатоли Бибилов иԥылеит Аԥсны ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба, Аахыҵ Уаԥстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Медоев. Бзиала шәаабеит ҳәа асас данрыдыркыла анаҩс, Анатоли Бибилов аԥсуа чеиџьыка агьама ибеит. Аҟәа дааиаанӡа амҩан Анатоли Бибилов ашәҭқәа шьҭеиҵеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьра анцоз иҳацхраауаз, аидысларақәа раан иҭахаз Аахыҵ Уаԥстәылатәи аибашьцәа гәымшәақәа Гагра араион аҿы игылоу рбаҟа амҵан. Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Анатоли Бибилов аделегациа иалоу, иара убасгьы Аԥсны анапхгара рхаҭарнакцәа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьраан фырхаҵарала иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Анатоли Бибилов напхгара ззиуа Аахыҵ Уаԥстәылатәи аделегациа Аԥсны анапхгара аҭааны ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу Аҟәа араион Ешыратәи иҳаҭгәын аҟны. Анаҩсоуп ҩ-ҳәынҭқаррак рнапхгаҩцәа рофициалтә еиԥыларақәа ианрылага. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.